dosa nangin tela Kazironga Eco Cen Zone aphuthak ini iniนี่ลิตุม APHLC เป็นกิปุกังตุงแกหลับซ่อนเฮลKazironga Eco Sensitive ปุลKazironga alama bang si papet he ware la son thak ai Eco Sensitive ke hama nasta dolo along preka dolo ko pumayong te hala urang ta dolo seta dak alam pe the athe mahala dak tourist dam o edet la ke plank atu minister man ne atum hotel ka chikim ji aning hang he dak la posia dak alam pa bide da bang ke karbiang long li nang serai nang yi pa alam bang la pen la adani ambani atu ampat long li ki pg abidi kiri la so kama bang ke dadak 7-star hotel 10-star hotel ko pipilo ne nang kimpo ka serai ya pan je thana ling sita Kazironga pule pusta amenda Kazirong hang pulo Kazirong hang along li sai selo la ke Kazirong hang ge ri chopi lo rong hang pi lo Kazirong hang pi wa along le lo la pot angela ke non ar ni ge la ke 6 schedule along le la ke 6 schedule along le pulo te la ke nitum tribe atum ai area lo tribal area lo la ke akapre ka phange piun e la ke sensitive tamen sensitive kalidet tame biune ako yung si PG ponte nitum la autonomous council pen rat atum a opinion and permisi la bangge koan mai pinangi lage ako lage pitang bang pe pi bang a khai pangeli ki pinangi ta tribe atum hansi pinangi along leta lapu la pen hala eco sensitive pulo la hello ke pudam nangi ke Eco sensitive pun seta ke claim nangi ke la autonomous council dum se claim nangi 6 schedule under 6 schedule pen autonomous council dum ta aning ke hang aling lagi piun kali laki alota long li ke transfer on e pusi 6 schedule long ke tok du long li ke transfer on e mane along ka prega dum han transfer on e paragraph 3 long hala da ka transfer hok do ve alamthe ve laki transfer on e la si piun e laki Assam Chief Minister ka ningje ke laki alang li ajakong law ateng ajakong ave pin si ka ningje lo laki illegal unconstitutional la si APHLC pengen ni tumke kilometer cap putakali kilometer 1 putakali muthor porot ladake along le eco sensitive tan ang claim clear nang idake ni APHLC pengen lai lo tribal